Libh is fáilte seachtaí Seisiún in Neamh. Neamhta mu dtíúteach go gníomhachtaí aonair féidir libh sin an baile ríist agus ní le trealamh ag testa wet. Nis, chéad ceann tá mu duine áú, be mu ag siúil amach ag áú ar chain chois, chead cín amach agus chead cín reis. An darcán be mu ag brú suas ag casa an corp, nóir mu ag bhór. Agus an Ciorcad tá mu dtíúteach ar plank, agus an cearcán tá mu léim ó choisúáin Coisiile le haidte second. Inis clígí súl dhéar an bhíseán ar nús na físeán eile a dinta go libh go bheith si bú bain le gceart. Steach le níos go dtíon chéad ceann agus sin an áú ag siúil amach. Á siad is go nearí libh.